Salom. Mejuah-juah man banta kerina perpulungen Tuhan. Salam sehat man banta kerina. Erkiteken keleng ate Tuhan, enggo ka kita banci bengket ku tahun 2021. Bagi semalna rikutken si iaturken gerejata, sope ilakoken perpulungen jabu-jabu ras PA kategorial, perlebe ilakoken me kebaktin Pekan Penatalayanen GBKP. Pekan Penatalayanen GBKP tahun 2021 enda erpalasken tema tahun pelayanan GBKP tahun 2021 e me, generasi muda menjadi berkat. Arah tema tahun pelayanan i jenda, kita selaku ngawan perpulungen, bage pe selayan Tuhan, guna ngaturken, menatalayanken tri tugas gereja si berfokus ku anak singuda bas gerejanta gelah reh ulina. Tema-tema kebaktin Pekan Penatalayanen GBKP 2021 selama 7 wari e me, Kam teman-temanku, anak e me pemere Dibata, turiken man kesusurenta, paksa si payo encukupken keperlun nggeluh, penatan adat, rencana Dibata mehuli. Alu tema-tema enda radu ras kita erlajar kerna Kata Dibata si mabai kita meteh sura-sura Tuhan i bas ngaturken kegeluhenta rikutken si ngena ateNa. Mari dage sibengketi kebaktin Pekan Penatalayanen wari berngi si pemena enda. Ermulialah Tuhan arah persadanta, sesehken pujin ras pertotonta man Tuhan. Mari ras kita ertoto. Bapa kami si ni bas Surga, i bas berngi enda kami kerina perpulungenNdu, baik i bas gereja, i rumah-rumah, reh ku adepenNdu, guna kebaktin penatalayanen wari si pemena. Enggo ka sikap kemahenNdu i bas mabai khotbah renungen wari si pemena enda, si mabai pendeta kami, Pendeta Tana Pinem, bage pe kami kerina si ermabai kata penaruh, si pemandun ende-enden ras organis, operator sound system, ras IT, ras si ertugas guna video fotografer. Rehlah Kesah Si Badia si rehna i basNdu nari, si tetap ngerajai pusuh ras perukuren kami kerina perpulungenNdu. Enda kerina erkiteken igejapken kami i bas pasu-pasu ras perkuahNdu, ras gelah min kami kerina metunggung i adepenNdu, sasap min salah ras dosa kami. Enda pertoton kami kerina man baNdu Dibata, isehken kami arah AnakNdu, Jesus Kristus. Amin. Mari kita rendai Kitab Ende-enden nomor 3 ayat 5. Puji Dibata e iendeken dua kali. Si babai song leader ras organis. Puji Dibata tendingku, pebelinken gelarNa. I bas kuasa Dibata la lit nge si barna. Si erkasa pulung sorana gelarNa. Kebaktin Pekan Penatalayanen wari si pemena enda ibenaken i bas gelar Dibata Bapa, AnakNa Jesus Kristus, ras i bas gelar Kesah Si Badia. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, i bas Jesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kam kerina gelah. Amin. Alu bage, tuhu me si tersurat i bas Pustaka Si Badia. Abraham tek man Dibata, janah erkiteken kinitekenna, ialoken Dibata ia rembak ras dirina. Erkiteken si e maka igelari ia teman Dibata. Perpulungen si nikelengi Tuhan, mari ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 217, ayat si pemena, "Meriah ukurta mujikenca," si endeken dua kali. Meriahlah ukurta mujikenca Dibata Raja Mbelin si mulia, pebelinken min gelarNa si badia, ban Ia ngerajaisa sinasana. Maka bujur nge Dibata man puji, nai-nai nari genduari seh pagi. Ban tandaina kita kerina si suin, sembah Ia memadi. Meriahlah ukurta mujikenca Dibata Raja Mbelin si mulia, pebelinken min gelarNa si badia, ban Ia ngerajaisa sinasana. Maka bujur nge Dibata man pujin, nai-nai nari genduari seh pagin. Ban tandaina kita kerina si suin, sembah Ia memadi. Perpulungen si nikelengi Tuhan, mari radu ras kita i bas responsoria ajar man anak perana. Guna ndatken pemeteh, si pemena si la banci la lit i bas kalak, e me mehamat dingen erkemalangen man Tuhan. Kalak lenge la nggit mperdiateken kepentaren, dingen la ia nggit erlajar. O anakku, perdiatekenlah kai si ikataken nande bapandu man bandu. Sabap ajaren kami e nambahi lagu langkah si mehuli kap. Desken rudang i babo takalku, bura-bura i bas kerahungku si erbanca aku mejile. Mari sipuji Tuhan ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 286, ayat 1 ras si peempatken, "Kuikutken me dalanndu." Kuikutken me dalanndu, dalan dame man bangku. Terkelin me kap geluhku. Perpulungen si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, seh me paksana kita ngogeken Kata Dibata bagin si pemena, si isuratken i bas 1 Samuel 20 ayat 11 seh ayat 17. Pengogen Kata Dibata bagin si pemena, 1 Samuel 20 ayat 11 seh 17, nina Kata Dibata iogeken man banta kerina. "Ota kita lawes ndarat ku mbalmbal," nina Jonatan erjabap. E maka lawes ia duana. E maka ikataken Jonatan man Daud nina, "Tuhan Dibata nu Israellah jadi saksinta. Pagi ntah kedun bagi paksa si genduari e ka, kusungkuni ateku bapangku. Adi mehuli ukurna man bandu, kuberitaken pagi man bandu. Adi isurana pagi mahan si jahat man bandu, Tuhanlah si munuh aku, adi la kupebetehken kerna si e man bandu, janah kupelepas kam lawes alu mejuah-juah. Tuhanlah ras kam, bagi nai Ia ras bapangku. Janah adi nggeluh denga pagi aku, ngarap aku, gelah ingetndu padanndu si badia e man bangku. Tapi adi mate aku, cidahkenlah kekelengenndu si bage, nandangi keluargangku seh rasa lalap. Janah kenca kerina musuh-musuhndu keri ikernepken Tuhan, ngarap aku, maka perpadanen si enggo sibahan pekepar tetap nteguh. Adi perpadanen enda ilanggar, Tuhan pagi si ngukum kam." Sekali nari, ipindona gelah Daud erpadan engkelengi ia, sabap Jonatan engkelengi Daud bagi dirina jine. Sehna i jenda pengogen Kata Dibata. Ketuahen kalak si megi Kata Dibata ras si ndalankenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya. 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 Perpulungen si nikelengi Tuhan, mari ras kita ertoto guna megiken Kata Dibata. Ras kita ertoto, ertoto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami si Mada Kuasa, ikataken kami bujur man baNdu, Tuhan. Ibenaken kami me Pekan Penatalayanen GBKP tahun 2021 i bas wari si pemena enda. Enggo kami sikap lako megiken kataNdu. Kuasa KesahNdu si Badia si ngajari, si mimpin kami. Atanken kami, Bapa, metunggunglah kami. Subuk kemahenNdu si nehken kataNdu, perpulungenNdu si megiken kataNdu. Kuasa KesahNdu si Badia si pengasup kami, lako ngangkaisa, terlebih makekenca i bas geluh kami. Ngerana dage Kam man kami, Tuhan, kami enggo sikap megiken Kam. I bas Yesus Kristus reh kami ertoto man baNdu. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan, Kata Dibata si seh man banta ibuat i bas Johanes 15 ayat 13 seh 17. Johanes 15 ayat 13 seh 17, nina Kata Dibata, "Labo lit keleng ate si belinen, asangken keleng ate kalak si nggit ngasamken kesahna guna teman-temanna. Kam teman-temanku, adi idalankenndu kai si kupedahken man bandu. Lanai bo kam kugelari juak-juak, sabap sekalak juak-juak labo ietehna kai si ibahan tuanna. Tapi kugelari kam teman-temanku, sabap man bandu enggo kupeseh kerina si enggo kubegi i bas Bapangku nari. Labo kam si milih Aku, Tapi Aku nge si milih kam, janah nuruh kam lawes gelah erbuah meramis, e me buah si tahan rasa lalap. Adi bage, kai pe si ipindondu i bas gelarKu ibereken Bapa e nge man bandu. Dage pedahKu man bandu, sikeleng-kelengenlah kam. Sehna i jenda Kata Dibata. Shalom, mejuah-juah man banta perpulungen si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus. Sikataken bujur man Tuhan Dibata, i bas wari sendah si bengketi me wari si pemena Pekan Penatalayanen GBKP tahun 2021. Arah Pekan Penatalayanen enda, kita iajuk guna menata, makeken dirinta, kengasupenta, pusuh, perukurenta, pengerananta, perbahanenta, kinilitenta, situasi kegeluhenta. Segelah kegeluhenta e jadi pelayanenta, terkhusus sue ras tema pelayanen GBKP tahun 2021. Anak si nguda jadi pasu-pasu. Dage Pekan Penatalayanen enda iajuk gelah kita menata dirinta, kengasupen, kinilitenta, pemere Dibata si lit i bas kita. Segelah anak si nguda jadi pasu-pasu. Perpulungen si nikelengi Tuhan. Maun anak si nguda inehen arah fungsi kehadirenna ngenca. Misalnalah, lit sekalak nande ras anakna ia erdalan-dalan i bas sada ingan. Tupung si e nande ndai jumpa ras sahabatna, temanna. Janah temanna e nungkun, "Siapa si ganteng ini ya?" Lalu si ibu menjawab, "Ini anak saya." Sambil jongkok, sahabatnya itu bertanya kepada si anak, "Si ganteng ini namanya siapa?" Lalu si ibu menjawab, "Namanya Wawan, Mbak." Sahabatnya lalu bertanya lagi, "Wawan sudah sekolah ya?" Si ibu menjawab, "Iya, Mbak, Wawan sudah kelas 1 SD." Perpulungen si nikelengi Tuhan, rasanya anak di usia kelas 1 SD sudah dapat memahami pertanyaan sederhana dan menjawab atas namanya sendiri. Namun terkadang tetap ada pikiran anak belum tahu apa-apa dan harus diwakili. Nah, perpulungen si nikelengi Tuhan, maun anak dibanggakan karena fungsi kehadirannya. Meriah ukurta erkiteken enggo tubuh anak i tengah-tengah jabu. Janah tambah ka malemna ateta, adi nggit ka ia isuruh-suruh. Padahal anak memiliki pikiran, perasaan, keterampilan, kekuatan fisik, dan kemampuan. Tapi maun memang lenga siakap, lit kengasupenna, e maka siwakili. Arah Pekan Penatalayanen enda kita iajuk guna ngidah maka melala kengasupen si lit i bas anak si nguda. Banyak kemampuan, keterampilan, pikiran, perasaan si lit i bas anak si nguda si jadi pasu-pasu nandangi kegeluhen enda. Jadi bukan hanya sekedar dia hadir di kita bersukacita, tapi juga kita bisa melihat bahwa di dalam diri anak melala kengasupen si jadi pasu-pasu nandangi kegeluhenta. Ertina anak si nguda labo saja penerima pelayanan, tapi pe jadi pelaku pelayanan i tengah-tengah jabu, gereja, ras masyarakat. Kalau dalam bahasa yang lain, bukan menjadi objek pelayanan, tetapi menjadi subjek pelaku pelayanan. Ia banci jadi pasu-pasu nandangi jabu, gereja ras masyarakat. Perpulungen si nikelengi Tuhan, pemahamen enda banci sinehen arah kai si ikataken Tuhan Yesus nina, "Kugelari kam teman-temanku." Kuga maka Yesus ngataken, "Kam me kap teman-temanku"? Perpulungen si nikelengi Tuhan, adi kita ngataken, "Kam temanku," maun-maun ada udang di balik batu di dalam perkataan, "Kamu adalah temanku." Biasanya kita menganggap, meminta, dan menjadikan orang yang lebih kuat dari kita menjadi teman kita, agar kita mendapat manfaat dari pertemanan dengan orang kuat itu. Jadi adi ningku kam temanku, nandangi kalak si lebih megegeh asangken aku, banci jadi lit sura-surangku, gelah lit si nampati aku. Tapi tupung Yesus ngatakenca, "Kugelari kam teman-temanku." Maka e ncidahken kininggiten, keterbukaan, anugerah, jaminen, ras keleng ate Tuhan Yesus nandangi ajar-ajarNa. Tuhan Yesus si erkuasa mau dan membuka diri dengan menjadikan dirinya menjadi sahabat-sahabat bagi murid-muridnya. Enda me si idah adi ikataken Yesus, "Kugelari kam teman-temanku." Bahwa Yesus mau dan membuka diri. Amin gia Ia si erkuasa, amin gia Ia Anak Dibata, si meganjang, si mulia. Tapi Dia mau membuka diri, mau merendahkan diri, menjadi sahabat nandangi murid-muridnya. Perpulungen si nikelengi Tuhan, i bas bahan khotbahta, Yesus nuduhken dua hal si njadiken ajar-ajarNa e jadi temanNa. Si pemena, kita ngidah maka si njadiken Kristus jadi teman manusia e mekap keleng ate Tuhan Yesus si nggit ngasamken kesahNa guna manusia. Labo lit keleng ate si belinen asangken keleng ate kalak si nggit ngasamken kesahna guna teman-temanna. Enda me si ilakoken Yesus. Yesus njadiken kita temanNa alu Ia nggit mereken, ngasamken kesahNa guna kita. Alu kata si deban, Yesus yang berkorban supaya kita jadi temannya. Tuhan Yesus bertindak sebagai teman dengan tidak menyimpan rahasia, tapi enggo mpeseh berita si ibegina arah Dibata Bapa nari. Adi sibandingken ndai i bas ogenta, kuga Jonatan enda erbahan janji. Pagi ntah kedun, wari enda ntah kedun, bagi jam si genduari enda, kusungkun bapa. Adi mehuli sura-surana, kukataken man bandu. Adi ersura-sura ia mahan si jahat, iukum Tuhanlah aku adi la kupeseh berita e man bandu. Ini adalah gambaran hidup seorang teman. Tidak ada rahasia. Tuhan Yesus enggo milih kita, labo kita si milih Tuhan, tapi Tuhan nge si milih kita. Inilah anugerah, enda me pemere si ibereken Dibata man banta. Tuhan Yesus njadiken kita temanNa arah ras-ras kita ndahiken dahin persuruhen Dibata, e me kap gelah erbuah meramis. Seorang sahabat, dia mau berbagi tanggung jawab. Yesus ngatanken kita, mpetunggung kita, ras-ras muat bagin ndahiken dahin persuruhen Dibata. Erkiteken kita teman Yesus Kristus, maka kita pe banci mindo man Dibata. Enda me bagin si pemena si encidahken Kuga Yesus Kristus njadiken diriNa jadi teman nandangi manusia. Si peduaken, si mempertahanken teman e, e me tupung kita ndalanken si nipedahken Tuhan Yesus, e me nggeluh sikeleng-kelengen. Kam teman-temanku, adi idalankenndu kai si kupedahken man bandu. Apa yang menjadikan kita menjadi sahabat Tuhan Yesus? Janah kai si mempertahanken persahabaten e? Enda me si isehken man banta. Perpulungen si nikelengi Tuhan Yesus Kristus. I bas invokasionta isingetken maka Abraham jadi teman Dibata erkiteken Abraham erkiniteken man Dibata. Ada respon Abraham nandangi Dibata, maka ia igelari teman Dibata. Bage pe i bas ogenta kita ngidah kegeluhen kalak si erteman. Jonatan ras Daud ngiket perjanjin, memiliki komitmen terhadap perjanjian itu. Ntah nggeluh, ntah mate. Adi nggeluh pagi denga aku, kelengi aku. Adi enggo mate pagi aku, kelengi anak-anakku. Ada komitmen terhadap perjanjian. Memberi perlindungan dan mencegah yang jahat terjadi pada temannya. Adi mehuli sura-sura bapa kupeseh, adi lang, iukum Dibatalah aku adi la kupeseh man bandu. Jonatan ras Daud nggeluh sikeleng-kelengen. Enda me yang mempertahankan, yang mengokohkan pertemanan itu. Lit i je sikeleng-kelengen. Perpulungen si nikelengi Tuhan Yesus. Tuhan Yesus enggo ncidahken maka kerina kalak si tek man baNa igelari teman-temanNa. Termasuk pe i je anak si nguda. Jadi adi ikataken kalak si tek man Tuhan, berarti di dalamnya juga ada anak si nguda. Anak si nguda pe enggo ngaloken pemere penebusen kesah idur Tuhan Yesus nari. Anak si nguda pe enggo ngaloken berita keselamaten e. Man bana pe ipeseh Tuhan berita keselamaten. Tuhan Yesus nge si milih anak si nguda guna iselamatken. Anak si nguda pe ngaloken persuruhen dingen ibere Tuhan hak guna mindo man Dibata. Anak si nguda pe arus nggeluhken kegeluhen si keleng-kelengen. Bagenda me kita ngidah bahwa i bas kegeluhen anak si nguda tangkas maka Tuhan Yesus pe njadiken anak si nguda e teman-temanNa. Erkiteken si e perpulungen si nikelengi Tuhan. Bagi Tuhan Yesus Kristus nggit dingen terbuka njadiken kita jadi teman-temanNa, man banta pe si enggo leben tubuh iajuk guna nggit dingen terbuka njadiken anak si nguda jadi teman pelayanen. Kalau Tuhan Yesus mau menerima kita menjadi teman-temanNa, Ia erkuasa, ermulia, ise kin kita enda? Yesus njadiken kita temanNa tidak dengan syarat. Yesus menerima kita menjadi teman bukan dengan syarat, tapi dengan cinta kasih-Nya. Ia ngasamken kesahNa. Ia milih kita, isehkenNa berita e man banta, iselamatkenNa kita. Kita manusia si perdosa, tapi Dia mau menerima kita, terbuka menerima kita, janah jadiken kita jadi temanNa. Erpalasken si e me bagi ninta ndai. Kita pe iajuk guna nggit dingen terbuka njadiken anak si nguda jadi teman pelayanen. Keriahenta nandangi anak si nguda labo sekedar bagi kehadiren anak i tengah jabu. Anak tubuh meriah siakap, nggit ia megiken ajar tambah malemna ateta. Tidak. Tidak hanya sekedar kehadiran, tapi i bas kegeluhen anak, i je lit kepentaren, lit pengertin, lit kengasupen, ada kreativitas, ada kemampuan di dalam diri anak. Arah pekan penatalayanen tahun enda, anak singuda la hanya inen arah fungsi kehadiran ras kininggitinna. Isuruh, tapi pe arah kerina dampar kegeluhen anak singuda e. Kita jadi teman anak singuda guna ndahiken dahin pelayanen. Menjadi teman memang menuntut keterbukaan dan kesiapan dari kedua belah pihak. Pihak si enggo leben tubuh menganggap anak singuda memiliki kemampuan dan memberikan kesempatan sue ras tarap umur anak e. Jadi perpulungen si nikelengi Tuhan, kita si enggo leben tubuh, terbuka, janah sibere kesempaten, maka i bas diri anak singuda e pe lit nge kengasupen, kepentaren, gegeh, kreativitas i bas dirina. Tugasta memberi ruang, tempat untuk anak muda memperlihatkan perbuatan kekelengen i tengah-tengah jabu, i tengah-tengah gereja, i tengah-tengah masyarakat. Janah memang anak singuda pe ituntut guna menerima, siap menerima dan mengambil peran enda. Jadi kedua belah pihak nggit dingen terbuka. Bagi si ikataken i bas ogen ndai, maka kita ikataken teman adi sidalanken perentah Dibata. E maka i bas anak singuda pe harus siap, terbuka, mau menerima dan mengambil peran i bas melayani i tengah-tengah gerejanta, i tengah-tengah jabu, i tengah-tengah masyarakat. Perpulungen si nikelengi Tuhan. Alu la nadingken dahin utamana guna pertumbuhen dan perkembangen kegeluhenna, anak singuda tetap banci melayani i tengah jabu. Misalna i bas kebaktin malam, i bas tep-tep jabu anak singuda ibereken kesempaten guna mimpin ende-enden pujin, ngoge pustaka, ngoge renungen ras ertoto sapaat. Mereka juga bisa kok. Tinggal kita beri kesempatan, janah anak singuda pe nggit ka makeken kesempaten enda. I tengah-tengah gereja kita pe nikapken anak singuda, misalna jadi pemusik, song leader, ndahiken dahin si berhubungen guna makeken teknologi informasi i bas gereja. Salah sada contoh bahwa orang muda juga bisa melayani di tengah-tengah gereja. I tengah-tengah kegeluhen enda, i bas pergaulen ras usia sebayanya, anak muda juga bisa menjadi pekabar Injil man anak singuda teman sebayanya. Kita siapkan, kita perlengkapi, gelah anak-anakta enda pe banci jadi pengaruh si mehuli nandangi kalak si deban. Kalau istilah yang sekarang, dia menjadi ikutan nandangi kalak si deban. Kalak si deban banci ngusih, banci ngidah kai si mehuli, kuga arusna nggeluhken kegeluhen si mehuli. Kita sikapken supaya dalam kehidupan di tengah-tengah masyarakat, anak-anak kita memang memberikan pengaruh yang baik, menjadi ikuten man kalak si deban. Anak singuda yang peduli nandangi kalak si deban, anak singuda si peduli nandangi lingkungan hidup sekitarnya. Enda me bagi ninta ndai, "Kam kugelari teman-temanku," nina Tuhan Yesus. Termasuk anak singuda, e jadi pasu-pasu nandangi kegeluhen subuk i tengah jabu, i tengah-tengah gereja, i tengah-tengah masyarakat. Sebab i bas anak singuda pe enda enggo itebus Tuhan Yesus, enggo ipilih, enggo ibereken tugas tanggung jawab man bana. E maka kita pe mari sibuka kesempaten enda, sibereken kesempaten enda, janah anak singuda pe nggit ka ngaloken tugas tanggung jawab enda. Dage perpulungen si nikelengi Tuhan, sue ras tema pelayanan GBKP tahun 2021, generasi muda menjadi berkat. E maka terbuka kita dingen sisikapken dirinta ras anak singuda pe sikap guna jadi teman pelayanen i tengah-tengah jabu, gereja ras masyarakat. Tuhan si masu-masu kita kerina. Amin. Ras kita ertoto. Tuhan Dibata Bapa kami si Mada Kuasa, ikataken kami bujur man baNdu Tuhan. I bas lias ras keleng ateNdu, enggo iberekenNdu kesempaten si mbelin man kami. IjadikenNdu kami teman-temanNdu. Bujur Bapa, i bas lias ras keleng ateNdu. Pengarapen kami, enda pe nggeluh i bas kegeluhen kami, terkhusus i bas anak singuda, nggeluh jadi teman Dibata, jadi pasu-pasu, subuk i bas jabu, gereja, masyarakat. Enda me pengarapen kami, Bapa. Bujur Tuhan, i bas Yesus Kristus reh kami ertoto man baNdu. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, mari radu ras kita ngakuken kinitekenta, raduken kerina kalak i bas kerina paksa ras ingan. Ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idurus si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteruriken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, genduari seh me paksana kita ersikap lako nehken persembahenta. Mari sibegiken kata Dibata nina, "Rasa lalap ateku ngataken bujur man Dibata, man bandu, erkiteken kai si ibahanndu, o Dibata, i tengah-tengah perpulungen kalak si ertutus ate man bandu, kumomoken kiniulinndu." Tupung kita nehken persembahenta ras kita rende, i bas Kitab Ende-endenta nomor 471, Ermengkah Ukurku. Ermengkah ukurku ras ngataken bujur, Tuhan. Kelengi min aku, Kam empu geluhku. Enda ngenca, Tuhan, persembahenku, kerina geluhku, kesah ras kulangku, la kap lit bas aku erta kebayaken si cukup meherga, lah kupersembahken sada ngenca, Tuhan, lit pemindonku, aloken min, Tuhan, persembahenku, pakeken min eluhku, Perpulungen si nikelengi Tuhan, mari ras kita i bas pertoton persembahen ras sapatta, ertoto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, kataken kami bujur man baNdu Tuhan, i bas lias ras keleng ateNdu, si enggo mereken waktu gegeh kesempaten man kami, guna mengketi pekan penatalayanen wari si pemena enda. Bujur Tuhan, sendalanen ras tahun pelayanen GBKP, anak si nguda jadi pasu-pasu, isikapkenNdu kami, iajariNdu kami, gelah radu ras kami jadi teman pelayanen i tengah-tengah kegeluhen kami. Enggo ipilihNdu, isuruhNdu kami, lako muat bagin jadi teman si erdahin Dibata, guna ncidahken kiniulin kemulian Dibata i tengah-tengah doni enda, termasuk pe anak si nguda. Tuhan, bujur Bapa, pakekenlah pekan penatalayanen enda, Tuhan, lako ngajari kami, nikapken kami, guna ngidah kai si arus ikelola, itata kami, segelah anak si nguda jadi pasu-pasu i tengah-tengah kegeluhen enda. Ajari kami, Tuhan, guna mengelola, memakeken, menatalayanken kegeluhen kami. I bas paksa enda pe, sada bagin i bas pemereNdu enggo ipepulung kami, isehken kami jadi persembahen kami, alokenndu Bapa, ngenalah ateNdu, pasu-pasuNdu Tuhan persembahen enda. Ertoto pe kami kerna anak si nguda i tengah-tengah gerejaNdu, KAKR Permata. Tuhan, i bas kiningudanna, iberekenNdu ukur, kepentaren, kengasupen. Pengarapen kami enda bertumbuh, berkembang, janah jadilah anak-anak kami enda anak-anak si erkemalangen man Tuhan. I bas kitik-kitikna nari enggo iajari, ipimpin, ibina, bertumbuh, berkembang, alu dem pasu-pasuNdu Tuhan, anak-anak kami enda tutus setia erkiniteken erkemalangen man baNdu. Ajari kami orang tua, bere ukur gegeh kepentaren, lako mereken kesempaten, mendukung, membina terus pertumbuhen, perkembangen kegeluhen kiniteken anak-anak si nguda, subuk i bas jabu kami, i tengah-tengah gerejaNdu, KAKR Permata. Itotoken kami pe Bapa persekolahen anak-anakNdu si nguda denga, mulai kin i bas TK, SD, SMP, SMA, i bas perkuliahenna. Tuhan si mereken ukur kepentaren kengasupen man bana, i bas ertanggung jawab makeken kesempaten ngaloken pendidiken enda. Bage ka pe anak-anak kami si enggo ndatken pendahin. Tuhan si mereken ukur kengasupen man bana, guna ngkelengi pendahinna, tutus i bas pendahinna. Terkhusus pe i bas pergaulen anak-anak kami, i bas teman sebayana, Tuhan si mereken ukur kepentaren, gelah tetap paguh kinitekenna, tetap ia ngasup ncidahken kiniteken i tengah-tengah pergaulenna. La mobar, la aru atena Bapa ngidah situasi pergaulen i bas doni enda, tapi tetap ia setia erkiniteken man baNdu i tengah-tengah pergaulenna. Bage ka pe i bas aktivitasna, terkhusus i bas ngikuti dahin-dahin gereja, pelayanan-pelayanan gereja. Tuhan si mereken ukur gegeh kepentaren man anak-anak kami enda, guna ngikuti dahin-dahin pelayanan, janah mereken gegeh kengasupen si lit i bas anak-anak kami enda, guna ipakeken pe i bas pelayanen-pelayanen i tengah-tengah gerejaNdu. Tuhan si masu-masuna. Bage ka pe ertoto kami, Bapa, kerna kegeluhen anak kami si nguda enda. Tetap teridah ketutusenna, bage ka pe jadilah anak-anak kami enda jadi rudang-rudang si merim, si maba keriahen kemalemen ate, si ncidahken pasu-pasu Tuhan i bas kegeluhenna. Tuhan, iendesken kami kegeluhen anak si nguda enda ku bas tanNdu. Bage ka pe kegeluhen kami kerina, subu orang tua Zaitun, Moria, Mamre. Tuhan tetap si ngepkep si njayam kami, si mereken ukur kepentaren man kami, gegeh kengasupen, i bas ndidik ngepkep anak-anak kami ntah pe kempu-kempu kami, gelah tetap setia erkiniteken erkemalangen man baNdu. Pasu-pasu, bereken ukur gegeh kepentaren kengasupen man gerejaNdu pe. Lako nikapken ingan, membina, mendukung pelayanen-pelayanen anak si nguda enda, Bapa. Bujur Tuhan, enda me pengarapen kami. Tetap inget kami teman-teman kami si lit i bas pemulihen kesehaten, i bas perawatenna. Tuhanlah si masu-masusa. Ertoto kami kerna kekelengen kami, Pertua Emeritus Hardianta Sembiring. Kekelengen kami, Nande Endang beru Ginting, Nande Melsi beru Sihombing, Nande Sri beru Meliala, Nande Basir beru Siregar, Nande Nita beru Sembiring, Nande Ebi beru Sembiring, Nande Glorius beru Pinem, Duanta Jaya Brahmana, Nande Hartama beru Tarigan, Nande Frans beru Sebayang, Nande Anna beru Kaban, Doktor Utama Abdi Tarigan, Nande Adi beru Singarimbun, Nande Diego beru Meliala, Bapak Dini Ginting, Bapak Samuel Pardede, Bapak Andi Ginting, Bapak Karina Ginting. Tuhan si masu-masu kekelengen kami enda, tambah warina tambah gegeh kesehatenna, tambah kiniulin kesehatenna, Bapa. Bujur Tuhan, enda me pengarapen kami. Tuhan tetap si mereken gegeh pasu-pasu i bas jabu kami, i bas usaha pendahin kami sekalak-sekalak. Tuhan si mereken rejeki si simpar. Tuhan pe si mpedauh kami i bas mara bahaya mara klesa, khususna sakit penakit virus corona. Tuhan si mpedauhsa i bas kegeluhen kami nari. Sehat mejuah-juah kami, Bapa, i bas ndalani kegeluhen kami. Bujur Tuhan, i bas lias ras keleng ateNdu, kerina serayanNdu, perpulungenNdu, si muat bagin i bas pelayanen Pekan Penatalayanen wari si pemena enda, Tuhan si masu-masusa. Bujur Tuhan, enda me pengarapen kami, reh kami ertoto man baNdu, i bas gelar Tuhan kami Yesus Kristus. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan, mari kita radu ras i bas responsoria biak erteman. Teman tetap ncidahken atena keleng. Kai gunana sekalak senina adi labo ikut i bas ngejapken kiniseran? Lit teman la setia. Lit teman meriah, deheren asangken ersenina. Mari ras kita rende bas Kitab Ende-endenta nomor 451 ayat 1, Malerlah Pasu-pasundu. Geger ras ukur si paguh, si nikelengi Tuhan, mari radu ras kita ertoto, bagi niajari Tuhan Yesus, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nalemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si lat nari, sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian, si ndekah-ndekahna. Amin. Aloken dage pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin.